Haleluya. Ndothelwayo. Haleluya. Gorhe emfazweni. Haleluya. Thixo funga ngaye. Thank you, Master Jesus. Nasebusuku inhliziyo yethu iphakamela kuwe. Phefumulo wethu kulambele. Ndoda enamandla. Phinde ebusuku. Arise, O King Jesus. And let all your enemies be scattered. Jesus. Jesus. Thank you, Lord God. Jesus. Thank you, Master Jesus. Lapha ehleli khona kunesimanga ebukhoneni bakhe kunenjabulo lona igama lakhe gama lakhe liyamazi. Laphola ewe bukhoneni bakhe kunenjabulo igama lakhe. Siyabulisa abathandekayo. Otata umfundisi, otata bonke, sibulisa omama, osisi nobhuti, abantwana, besibulisa egameni lenkosi yethu Yesu Kristu. Abantu bathi amen. Besibulisa etenteni egameni likaYesu. Amen. Siyabonga bathandekayo. Ndisasindisiwe ke, izono zixolelwe. Ndiyamthanda uYesu kakhulu. Sizawufunda izwi lenkosi. And be very brief. Emva koko sithandaze. Kukho izinto esingasoze sikwazi ukugqobhoza kuzo, not unless siyaphuma ekwazini singene budengeni. Enye yezinto eyawubangela uba izwi likaThixo lingabi effective kukuphuma komuntu endlini ezowubukela engalindelanga nto enkosini. Lona oko ndifikile sisithashi indihleli lento ethi lona linamandla, linamandla. Ayikho into enamandla engadlula lona. Umbhalo wamaHebhere uthi libukhali. Uthi liphilile. Uthi liphilile. Angonela uthi liphilile, athi liyasebenza. Ndikholelwe xa ndithi liyasebenza. Kunezinto esiyawuziva sesalibala uba kwakhe kwemitente kule ndawo. Kunabantu abayawuthetha izinto sesakhohlwa uba kwakhe kwamitente kule ndawo, ngoba nje basilapha nje libhizi kakhulu, liyasebenza. Njengoba simile nje takudubula, ndiyaliva in the realm of the spirit, libhizi kakhulu, lisemsebenzini. Ababotshiweyo liyabakhulula, abagulayo liyabaphilisa. Hayibo! Hallelujah. Jesus. Kunento. Oh. Andizami unenza nive kamnandi. Kunento endiyikholelwa manyana. Lento ethi noba ngamehlo sibona ntoni. Khawukho uyayikroba kwikho. Into ibona kweli lizwe libonwayo. Khawubale kuyayikroba kwilizwe lingabonwayo. Oh, ndim ndodwa luphambeneyo apha. Jonga, jonga. Kwilizwe lingabonwayo akukho hour idlulayo kungastrategizwa, kustrategizela ukuwa kwale mvuselelo. Hallelujah. Ngoba le mvuselelo ine-disorder Amen. eyikhozayo in the realm Kunjalo. of the spirit. Hallelujah. Kunamaqhaga avulekayo. Amen. Kunamachain aqhawukayo. Ewe kaloku. Kunabantu bakaThixo Hallelujah. abasindayo. Amen. Basindiswa yile mvuselelo. Hallelujah. Ndawuthi sindisa Yehova. Sindisa Yehova. Oh Jesu. Hallelujah. Thank you, Jesus. Amen. Qha sangenwa yinto endingayazi uba sayithatha phi le nto yokucinga uba ubukhulu bento enziwa nguThixo, ubukhulu bamanani esiwabonayo. Oh, Moyingcwele, oh Thixo, vuselelo, sizawutyhila izwi ngoku. Iphethe into ezimbini. I think nditshilo xa ndifika apha, ndithi ndathi iphethe into ezimbini. Ewe, tata. Imvuselelo, ningabhala eposteni nithi yi-soul winning, kanti ayinanto kwenza ne-soul winning. Kunjalo. I-soul winning Amen. yi-bonus. Amen. Kunjalo. Kube kanti the core function yale mvuselelo Ilapha. kukuzawudiliza udonga. Oh, Jesus. Hallelujah. Into enganimangalisa, Jesus. Kunjalo. into enganimangalisa kukuba kuphinde kuzoma umntu kule ndawo, Amen. aphinde aphise itenti kule ndawo, Hallelujah. igcwala ithi qhu, nimangale nicinga unamandla, kanti udonga ludilizwe yile. Hallelujah. Khona amadonga adilikayo, zikhona iindonga eziwayo, akhona amadonga adilikayo. Praise Jesus. Kunjalo. Hallelujah. Abayiqondi le nto, tata. Abayazi, abakuva. Namhlanje ndilonga kakhulu, Uyabona xa tata ubhozo kuhlala intlanganiso, kusithiwa sihalela ukwenza imvuselelo, kubaleka kakhulu kuyowu-reportwa Amen. uba nasi isithixo sisiza, ngoba imvuselelo sisithixo Amen. sokuvulela abantu baphume egunyeni lobumnyama. Amen. Hallelujah. Ku-strategizwe Amen. ligunya lobumnyama Hallelujah. elilawula loo ndawo. Jesus. Kwakhiwe indlela yoba loo mvuselelo ingabi effective. Okay. Yeah. Zii-fears namhlanje singaqala ngazo, ndiyeke, zintathu ze-monitoring spirits eziye zikhutshwe Hallelujah. xa kuzawuba nemvuselelo, ngoba nje banilibele kuba nje banilibele kuba nje elaa cala lingaphaya likho nje lu. Alikho nje. U-busy. Isamsinyane. Isemsinyane. Ndithali elaa cala likho nje. Njengoba kuthi kwakuthiwa, njengoba kuthi apha kwaba ngathi kukho umntu ovela ngentlantanyana, kubekho uhlobo olucima lontlantsi. Ucima lentlanzi. Kwelaa cala mcinywana. Hayi, kuya-sabotwa. Babekana ngee-ranks zabo. Ewe, tata. Kunjalo. Hallelujah. Namhlanje ebusuku Hallelujah. Ay, thetha mfundisi. Kuba nedimoni elibekelwe ukulawula indawo. Amen. Xa ufike eKapa, xa ufika eKapa, funeka uzazi kakuhle uba ujongana kakhulu ne-marine spirit. Ewe. Kunjalo. Ewe. Namhlanje ndi-wrong? Hallelujah. Ikho nto funeka yenzeke namhlanje. Jesus. Xa ufike eKapa, funeka uzazi kakuhle uba ujongana kakhulu ne-marine spirit. Amen. Now i-marine spirit iya-deploya. Hallelujah. Amen. Xa igqibo deploya kubekho idimoni eligada ikhaya elitsha. Yes. Amen. Jesus. Ya, yiyo le. Fikile. Amaphosa. Amen. Hallelujah. Yiyo. Hallelujah. And sifike kuyo namhlanje. Asijiki. Kube nedimoni elithunywa uba ligade ikhaya elitsha. Hallelujah. Jesus. Njengoba ndicinga uba ii-agents nje yimimoya. Ayomimoya ii-agents. Xa selifika ekhaya elitsha, lifika liphozese imizimba. Amen. Yeah. Kunjalo. Hallelujah. Amen. Xa liphozese imizimba, lithathe loo mizimba. Hallelujah. Liyayidiploya kwezi ndawo engathi sinamandla. Kunjalo. Hallelujah. Amen. Siyakudumisa Thixo, siyakuvuma ukuba unguye Yehova, umhlaba wonke ubhekesa wena. Ngexesha litshona kanti in your midst kune-agents ezithunywe lidimoni lendawo. Sidila nawo namhlanje sigoduka. Kanti Ezithunyiweyo. And zawufika zigada. Zawufika zigada. Zawufika zigada. Indawo engathi ifuna uba nomlilwane. Okay, masidlule kuso. Sithe ngawendawo. Ibe ngamadimoni area. Amadimoni lo? Area. Zange uyibone into yoba uyakwazi area eyi-1. Area eyi-1 abantu banxile ngathi basethaveni. Kanti the monitoring spirit of this area. Hallelujah. Abantu bafunde. Amen. Babe zii-graduates kanti bafundela udonga. Hallelujah. Bafundela uba kuxhonywe iifoto zabo emadongeni, bona bavala imisele ngeembambo. Jesus. Kanti babanjwe lidimoni le-area. Limonitarisha iprogress yabo. Amen. My God. Jesus. Ne? Masize kwelo gqibela. Kube nedimoni eli-asayinelwe umonitarisha ii-families. Okay, masiwabeke ngoku in order. Jesus. La e-families aripota kula e-area, zii-ranks zawo. La e-area aripota kula endawo. La endawo aripote elwandle. Amen. Hallelujah. Jesus. Kuswela nge-ranks. Amen. Kodwa ke namhlanje ndicela abantu abengengomagwala siqhoshe lo mcimbi sigoduke, ukwenzela xa ufika kwakho uqale kweli limonitharisa ifemeli. Uqale kweli limonitharishe ntoni, ukuze lona liyoxelela limonitharishe i-area, ze lona liye kweli le ndawo. Ele ndawo ligoduke liyoripota elwandle uba laa mzi awuseyiyo laa nto sasiwenze yona, aba bantu baphuncukile. Kubela chains asibabophe ngalo. Amen. Hallelujah. Khona indoda enamandla. Hallelujah. Ethe xa ithetha yathi lonke igunya. Amen. Linikwe mna madoda. Jesus. Xa ithetha ithi izithixo zonke zikum. Hallelujah. Ezokufa nezalabafileyo. Jesus. Ithe ithethe noYohane yathi phala. Ndingowayefile ndiyaphila. NdinguAlfa ndinguOmega. Ndiyindoda elwayo. UJesu igama layo. Ayikho kwabafileyo. Ivukile. Hallelujah. My God. Champion of all generations. Intshinga isesandleni sayo. Nokuvela kweyiphi iyeyisa madoda. Nokuvela kweyiphi yengile iyeyisa. Yiyo eyathi silahlekile. Yavuma. Yehla. Yakazula amazulu. Yazalwa intombi. Hallelujah. My Jesus. Hallelujah. Sifuze yona. Oh, sifuze yona. Sifuze yona. Ebusuku sizolanda lo mfuza. Singo-never die. Oh, Jesus. Sifuze yona. Sizolanda lo mfuza. Jesus. Hallelujah. Silande lo mfuza namhlanje. Sigoduke. Jeremiah 51 verses 20. Uyinkosi ephakeme bongeni. Bongeni ngamahapu, bongeni ngezinguphu, uyinkosi ephakemeyo. Bongeni, bongeni, bongeni. UYesu uyinkosi ephakemeyo. Uyinkosi ephakemeyo. Bongeni, bongeni indoda ebuyayo. Igama lethu liyinkosi ephakemeyo. Bongeni le ndoda enamandla. Umthetho wakhe ngumlilo sayo. Uyinkosi ephakemeyo. Ingcwaba lakhe li-empty ngoba unamandla wenkosi ephakemeyo. Bongani igama lethu. Ndiva amandla okufohla phakathi kwesimo esikuso. Ndiva amandla okufohla, ndiva amandla okufohla. Namhlanje kusuku siyafohla, sifohla ngenxa yabantwana bethu. Siyafohla, siyafohla, sifohla ngenxa yamakhaya ethu. Siyafohla. Hey, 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 hey. Siyafohla. Come what may, asisavaleleki anymore. Siyafohla. Namhlanje ebusuku sembathe i-attitude. Namhlanje ebusuku sembathe i-attitude ethiwa ngomnye umbhali wencwadi, wathi, "If you can't fly, run." Usathane uyasivala pha. We going to run here. Wathi lo mbhali, "If you cannot run, walk," ngoba apho funeka siye khona sizawufika, noma usathane uvalile, sizawufika. Wathi lo mbhali, "If you cannot walk, crawl. For as long you are going forward." Ebusuku, forward ever, backward never. Jesus. Hallelujah. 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 Kude amanikiniki nakhona, asidalanga zombili. Jesu mdala. Athi ke iyamethemba, uthi ngiyamethemba ke. Ngiyamethemba, ngiyamethemba, ngiyamethemba. Hlala phansi, sifuna ivesi, sigoduke. Ithi xa ifika, kutheni mandixelele, ithi xa ifika ikhangelwe madoda. Xa ifika iyakhangelwa, xa ifika iyakhangelwa, uyayikhangela uHerode, layinqabisa izulu. Jesu Kristu. Imithetho yethu. Ukuze sibe right. Awufunde nam phaa kunoncoko. Ndizokhawuleza ndigqibe ngoba ndifuna ugqiba. Nefa lethu ligcinwe ezulwini. Lingethintwe Funda ke qala verse 20. Kuwe phapheli iphunguza lam. Izwi lakho liphilile. Linamandla amakhulu. Thetha nathi ngalo. Hluthisa umphefumlo wethu. Yakhela Nkosi igama lakho udumo. NgoKristu Jesu. Abantu bathi amen. Amen. Cela ukuvala inkonzo. uThixo ukhala noIsrayeli amthathe amse ekuthinjweni Xa esekuthinjweni athi ngoba uThixo akasebenzi ngendlela esicinga ngayo. Athi xa ejonga athe esikhundleni sikaIsrayeli Ndizawusebenza ngale nto acinga uba andinawusebenza ngayo. Ngoba uThixo akasebenzi ngento ezithenjwe ngabantu. uThixo akasebenzi ngezinto abantu abathembe zona. Uthatha ibhabheli uthi mamelake Bhabheli nguwe imbhunguza lam. UThixo wrong man. Thina nje basibenze umuntu right wrong uThixo. Yonke into kaThixo thina siyenza ibe ngathi into engenadlame. Naxa bethandaza ubaba bethi my God. UThixo simenza ngathi ngumuntu ontofontofo. Kanti uThixo unexesha loba akhe athi ndinebhunguza. Bendizawumemezela eKhayelitsha. Bendizawumemezela eCape Town. Uba izulu phambi kwabantu abakule ntente linamabhunguzalo. Oh, bawo. Nguwe Bhabheli. Ibhunguza lam. Ibhunguza lam. Xa uThixo efuna uye emfazweni, ukhangela ibhunguza lakhe. Oh, Jesus. Xa uThixo efuna udila ne-monitoring spirit. Hallelujah. Ejongene nefemeli yakho. Amen. Xa ejonge wena ulibhunguza lakhe. Hallelujah. Kuwe ibhunguza lam. Amen. Yeah. Kunjalo. Hallelujah. Jesus. Xa efuna udila uThixo. Yeah. Xa efuna udila nemimoya ekwindawo esiphangela kuzo. Ukhangela ibhunguza. Amen. Yeah. Uthi baba baba uthi nguwe Bhabheli ibhunguza lam. Athi usisixhenxe. Yeah. Ebusuku ndombethe imoya yobuxhenxe. Yeah. Ndizowudila nemimoya ebopha amakhaya. Ndizowudila nemimoya ebopha isikolo. Ndizowudila nemimoya Hallelujah. ebopha indawo endiphangela kuzo. Ngoba ndisisixhenxe sikaJehova. Hallelujah. Kuwe Bhabheli. Bhabheli, iyaphunguza la. Hallelujah. Jesus. Kuwe. Bese unganikwa nomthandazo womnikelo. Izulu lithi uliphunguze. My God. My Jesus. Yeah. Kuphela unyaka ungakhange uplanwe. Kanti izulu lijonge iphunguze. Amen. Yeah. Wawuphutshelwa akuyimntu wonke. Jesus. Kanti abayi ephunguzeni. Yeah. Hallelujah. My Jesus. Ithi igule le nto. Igule. Hallelujah. Kanti kugula ibhungu. Likhe lagula elinye ndizobiza ngegama. Likhe lagula elinye iphunguza. Jesus. La admithwe esibhedlele. My God. Xa lingena ewadini kwavuka ubuphunguza. Kwaphuma abantu bephilile. Ashiyeka ligula. Wena Bhabheli uliphunguza lam. Jesus. Xa siphuma zilo emakhaya sisiya eprominent. Xa singena kula entrance yaseprominent abantu abayiboni loo nto. Oh, Bawo. Kodwa isigqosho sobumnyama siyayibona. Hey, hey, hey. Kunamadimoni afayo ngemile presence yethu ngoba sizizicenge. Hallelujah. Ugulwe ebumelwaneni uvuswe bathi bavusa umntu wecawa kanti bavusa isixenxe. Sivuke isixenxe sithi ndishiyeni ndiyeza phambi koba siphume isixenxe sithi Yehova wemikhosi ubiziwe pha hamba phambi kwam. Nguwe, nguwe. Do not underestimate yourself. Nguwe. Izulu xa lifuna imfazwe uwe. UThixo xa ekhala umlo akawukhaleli yena ncam, ukhalela amakhumbuzo. Uwe Bhabheli. Uwe Bhabheli. Iphunguza lam. Iphunguza lam. Uwe. Xa ndifuna uwisa amadimoni endawo. Isixhenxe sam. Nguwe isixhenxe sam. Hayi, hayi. Xa ndifuna uwisa amadimoni alwana mitshato. Nguwe isixhenxe. Xa ndifuna uwisa amadimoni entsangu nenyophe. Nguwe. Xa ndiwisa idimoni lotywala. Nguwe. Ufika uno name break ahlale ekhayelitsha ebandleni uno name break into engajongwanga nojongo kanti ezulwini namhlanje ngayo kukhutshwe isixhenxe athi usathane ezohlukumeza ibandla adile nene nempunguza elinguno name. Nguwe. Hey, nguwe. Kimthini. Nalibala kufuna ndedwa xa nigulelwa. Nguwe. Walibala kufuna umfundisi xa unengxaki. Nguwe. Nguwe Bhabheli. Ewe. Iphunguza lam. Ewe. Usisirhwana. Izulu lithi kuthi izulu. Isikrweqe. Ubuphi na? Lisithi izulu kuthi xhobani sonke isikrweqe. Oh, bawo. Uthi xhobani sonke intoni? Isikrweqe. Yena xa exhoba uxhoba ngathi. Isikrweqe sakho. Hallelujah. Sokulwa. Yena xa ezawuthi put on the full armor, uthi put on thina. Amen. Sizizikrweqe, madoda. Kunjalo. Yeah. Ungabi sayizithathela phantsi. Hallelujah. Ungabi sayeka ukukholwa. Amen. Ungabi sayiphosa itawuli. Hallelujah. Ungabi sabuyela kwiinto zakokwenu. Usisikrweqe sikaThixo othi ulwa ngawe. Amen. Kunjalo. Yeah. Hallelujah. Usisikrweqe sam sokulwa. Ndiyakuzihlakeza ngawe iintlanga. Ngawe kuhlekezwe iintlanga. Ukhube kodwa ukhube ne. Amen. Ngawe izulu Ihlekeze iintlanga. Xa lifuna udila nomoya ovelele ejele, izulu xa lifuna ulwa nomoya ovela kwenye i-country lilwa ngathi. My God. Nguwe phambili, lilo ngasemva. Namhlanje ndizawuthi i-game ijikile. Sidla ngothi nguThixo phambili, sithi thina singemva. Ndizawuthi i-game ijikile, sithi phambili si-ankilwe nguThixo. Hayi. Oh, yini bawo. Ngathi. Oh, yini bawo. Ngathi. Oh, yini bawo. Uhlekeza iintlanga. Xa sihlasela ngumoya wentlanga, uThixo uvusa apha isikrweqe ahlekeze ngazo umoya wentlanga. Khawuthi hlekeza, Yehova. Khawuthi hlekeza, Yehova. Hlekeza, Yehova. Ngawe nawe. Hlekeza iintlanga. Hlekeza iintlanga ungafundanga. For as long ulithankanya igama likaYehova. Yehova. Ngawe. Hlekeza iintlanga. Ndihlekeza iintlanga. For as long ungowasebukumkanini bokukhanya, ngawe. Hlekeza hlekeza iintlanga. Funda manje. Ndiyakuzihlekeza ngawe iintlanga. Ewe. Ndizonakalisa ngawe isikumkani. Khanithi kuyonakala. Kuyanakala. Khawuthi emzini wam. Emzini wam. Kuyonakala. Kuyanakala. Uyinto yokonakalisa wena. Khawuthi emsebenzini kuyanakala. Hallelujah. Ndiyakuzonakalisa. Ngawe. Nasebusuku. Jesus. Egwadana kuyonakala. Hallelujah. Kunjalo. Kwisigodlo sobumnyama. Kuyanakala. Esilawula iKapa. Kuyanakala. Kuyonakala. Khawuthi kuyonakala. Khawuthi kuyonakala. Hallelujah. Nawe ndiyonakalisa. Bendingubani mna ndingazange ndithethe nezilwimi? Nawe ndiyonakalisa. Ngawe ndirhalela abantu ebusuku abazawufika emakhaya bendikhansile, bezazi into abajomelene nazo, ithi ngena emnyango ibethe umlozi. Ibe seyithi xa ifika e-centre yeyadi yayo ithi kuyonakala ebusuku, umonakalisi ufikile, ndingumonakalisi. Funda, mthandazo. Ngawe ndihleka zihase noqabela. Kodwa uIsrayeli Ngawe. Kube iphutha. UMiriam uthi hashi nokhwele kulo. UYehova ukhonto kodwa ngoba ithemba ijikile. Hallelujah. Ngoba ngabazulubhelelwanga. Amen. Kodwa kule game ndihlengeza ihashi. Abeke phezu kwalo. Nawe ndihlengeza umshayelo. Nokhwele kuwo. Nawe ndihlengeza ilofu. Nokhwele kuyo. Nawe ndihlengeza isosari. Nokhwele kuyo. Nawe amagqwirha endawo angahlengezwa. Khawuthi hlengeza Yehova. Khawuthi hlengeza Yehova. Hallelujah. My God. Hallelujah. My Jesus. Hallelujah. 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 Jesus. Jesus. Hallelujah. Akhona amandla lapha. My Jesus. We lay our crowns, God. Ngawe. Hlengeza ihashi. Nokhwele kulo. Hlekeza inqwele. Ngawe. Jesus. Ndihlekeze inqwelo nokhwele kuyo. Eza kuwe. Ekhwele inqwelo. Eza kuwe ngendlela enye. Amen. Bafike ukuhlekeza. Jesus. Xa bejika bajike ngendlela ezisixhenxe. Hallelujah. Khawuthi hlekeza Yehova. Hlekeza Yehova. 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 Zonke izinto ezazithunyelwe ekhayeni lakho. Bonke abantu abalwa nawe. Bonke abantu abakuwisela kakubi. Bendizothi namhlanje. Bendizothi namhlanje. Uyahlekeza uYehova. Yes, Yehova. Bajika ngendlela ezisixhenxe. We demolish every plan of the devil. We silence every voice of the enemy. Hlekeza! Hlekeza! Jesus. Hlekeza Yehova. Oh, Messiah. Hallelujah. Oh, glorious God. We Praise you, Lord. we lay our crown. And we worship you. Ngawe. Ndihlekeza indoda nomfazi. Baba. Ngawe. Hlekeza indoda. Angikhathali noma kuthiwa igcotshwe kwamhlaba uyalingana. Ngawe. Ndihlekeza indoda. Angikhathali noma kuthiwa kudala yaphakatha. Ngawe. Hlekeza indoda. Mhlawumbi ayithi nomfazi lemigqibele. Ithi nomfazi. Mhlawumbi lo mfazi wathetha kwabanye into zamlungela. Bendizowuthi Kodwa ebusuku. Bendizowuthi uqhela ukwenza kumlungele. Ebusuku uzawudibana nomhlekezi. Ayi. Onke amazwi athethwe phezu kwakho izolo nanamhlanje emini ibizi last kicks of a dying horse. My God. Ayahlekeza ebusuku. Ayahlekeza ebusuku. Ayahlekeza ebusuku. Ayahlekeza ebusuku. Ifemeli yakho emaxhoseni iyakhululeka. Ngoba kuyahlekeza ebusuku. Abantwana bakadadewenu bayakhululeka. Abantwana bakamntewenu bayakhululeka. Liyakhululeka ikhaya lakho. Khawuthi hlekeza Yehova. Ngawe. Hlekeza indoda Hlekeza indoda. nomfazi. Nomfazi. Mabangene ngoku. Abayeke uza ngamaphupha. Magwala. Mawangene ngoku. Yabona ngoku. Sombethe enye imo ngoku. Sombethe imo yokuhlekeza. Bendithi mna mawa bengathi uma lingatshoni lo ayamgalela apha ekutyeni ngoku. Angasebenzisi la size lethu makayisebenzise. Ngoba siyahlekeza. Hayi bo. Ndingaprofetha ebusuku. Ndingaprofetha ebusuku. Ndingaprofetha ebusuku. Le mvuselelo ayizuvalwa. Noba intente iza kuwa yona. Kodwa ayivaleki le mvuselelo. Oh Jesus. Not until abantu abathunywe nguSathana besiba exposed. Ngoba sizawuhlekeza. Until they are exposed. Ba-expose Yehova. Yeah. Hallelujah. Asizukhonza no two face apha. Hayi, hayi, hayibo. Hayi. Asizukhonza ne-double standard lives apha. Hayi. Expose them. Ngoba singena kwimode yokuhlekeza. Hlekeza. Sihlekeza ngomvulo emthandazweni. Veza. Sihlekeza ngolwesibini ekhwayeni. Sihlekeza ngolwesithathu emadodeni emantombini. Sihlekeza ngolwesine koomama kubatsha. Sihlekeza ngolwesihlanu kwi-Bible study. Sihlekeza ngecawa, siyahlekeza. Bonke abombuso obumnyama mabavele. In the name of Jesus. Hallelujah. My God. My God. Onke lama agent Jesus. awavele ngoku. Hallelujah. Hallelujah. Hlekeza Yehova. Cela uvale amehlo mthandazo. Hlekeza Yehova. Hlekeza Yehova. Hlekeza eKapa Yehova. Hlekeza eKhayelitsha Yehova. Hlekeza eKhayelitsha Yehova. Hlekeza Yehova. Hlekeza Yehova. Hlekeza Yehova. UYehova wemikhosi. OnguThixo wethu yena. Oyinqaba unamandla. Sophephela kuye thina. Hlekeza. Ngoba kunensuku. Hlekeza. Hlekeza iqhego nomfana. Hlekeza. Hlekeza ixhego Nomfana. nemfene yalo. Hlekeza ixhego nenyoka yalo. Yebo. Hlekeza ixhego namamlambo walo. Hlekeza ixhego nothiloloshe balo. Hlekeza umfana namanyana wakhe. Hlekeza. Hlekeza. Ugeca indlela. Ezibhusi sithi sizawuvula indlela. Apha bekuthiwa asinawungena khona. Singena sihlekeza madoda. Apha bekuthiwa asinawuphuma khona. Siphuma sihlekeza madoda. Sizawungena kuthiwa sizophuma. Bamangale siphuma bethe sizophuma. Ngoba siyahlekeza. Hlekeza. Hlekeza Yehova. Emmanuel. Hlekeza. Hlekeza. Thixo nathi. Hlekeza. Hlekeza sifungile. Hlekeza qhawe lethu. Hlekeza nyaniso. Hlekeza nyangele elihle. Hlekeza mdala. Hlekeza Thixo kunaphakathi. Hlekeza sihlala. Ndinguye lo ndinguye. Hlekeza siphephelo sethu. Hlekeza Alfa and Omega. Hlekeza khosi lomusa. Hlekeza ndoda yamandla. Hlekeza sigqibelo sethu. Hlekeza Jehova Sebawoti. Hlekeza mlilo. Hlekeza wena okhona. Hlekeza wena. Hlekeza wena ozayo. Hlekeza. Cela uthandaze ebusuku. Wembetha amandla njengengubo. Wedwa ugibela amafu njengenqola. Izulu intlole yakho. Umhlaba senabelo senyawo zakho. Sisithi imvu zedlelo lakho. Wasenza thina sisithi. Hlekeza. Yehova. Cela uthandaza nomntu Hlekeza. Othi ubomi bam busisisulu sikaSathane. Hlekeza izosondela. Hlekeza Yehova empilweni yam. Ndiyamfuna uYesu ebomini bam. Ndiyamdinga lo hlekeza. Ndiyamdinga lo wakhe izixhenxe. Uba enza impilo yam ibe sisixhenxe. Yesu ndiyakwamkela. Ngena ebomini bam. Uba nguwena utshoyo. Ngenxa yesimo ojongene naso ekhaya. Cela ubaleke uze ngaphambili, I want to pray with you. Awamkela Yesu. Nithuleleni bazalwane mina bonke. Awamkela Yesu. Iba sisixhenxe ebomini bam madoda ayiba. Shuka ndaya hosa. Awu, nazo zixhenxe. Sika Ubamnye. Bathi nami kunemvuselelo. Aliphunguza. Senza kuleliphunguza lakho. Ayi, ndiyawamkela Yesu. Nazi izirhweqe zokulwa. Ndibanika itayitile befika madoda. Ndibanika itayitile befika. Ezizalwe etenteni azimanzi. Hayi, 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 hayi. Hayi, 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 hayi. Ezizelwe etenteni. Sazibona ezimathi. Kungena abavangeli. Into ezawurharhama. Kungena into ezawulwa noSathane. Ayi! Zizawulwa naye ayideli intaba. Usisixhenxe. Usisixhenxe. Lo, Bawumsandla. hayi. Namhlanje kukhululeka amakhaya. Namhlanje kukhululeka imizi. Namhlanje konwaba abazali ezinhliziyweni. Izulu lizakhela izixhenxe. Ayisuka nini madoda? Ayisuka nini madoda? Ayisuka nini Cape Town? I-Cape Town ivele. Kuzalwa abantu abangazuthi icwaka. Kuzalwa abantu abazawuma esikoleni. Bathi niyandazi izolo bendinjani. Fikile indoda omnqamlezo. NguYesu igama layo. Utshintshile ubomi bakho. Bangamsizandla. Cela nini phambi kwami nenze lo mthandazo emva kwami. Nivale amehlo nivule inhliziyo. Thanini inkosi uYesu. Nkosi Yesu, Ndiyabulela. ndiyabulela. Ilizwi lakho Ilizwi lakho ndilivile. ndilivile. Ndiyakwamkela Yesu. Yesu, Xolela izono zam xolela izono zam endizaziyo endizaziyo nendingazaziyo. nendingazaziyo. Cima igama lam Cima igama lam encwadini yokufa encwadini yokufa okungunaphakade. okungunaphakade. Libhale Libhale encwadini yobomi encwadini yobomi okungunaphakade. Thixo umoya oyingcwele ndenze ndiphile kwesi sigqibo kwesi sigqibo ndivuye kuso ndivuye kuso. undikhumbuze sona Undikhumbuze sona. bonke ubomi bam Bonke ubomi bam. undincede Thixo umoya oyingcwele ndingaze ndisijikele Ndingaze ndisijikele esi sigqibo esi sigqibo ngegama likaYesu ngegama likaYesu waseNazaretha waseNazaretha. ngegama likaYesu waseNazaretha. Amen. Amen. Jesus, Jesus, Jesus. Siyabonga My Jesus. Ah! Nandlela inhlathu ekhaya. Nandlela inhlathu ekhaya. Bayakhululwa. Ngegama likaYesu. Bayakhululwa. Ah, siyabonga. The name of Jesus. Siyabonga. Bayakhululwa Nkosi. Siyabonga. Bazalula imfazwe. Bazoyise. Ngoba kungena indoda yempi. Bathatha indoda yempi. Indoda efahlayo. Babambe Nkosi. Babambe Simakade. Babambe ndinguye ndinguye. Babambe Nkosi. Oh, Bawo. Babambe Nkosi. Babambisise. Uze bangaphumuka esandleni sakho somusa. Babambe Nkosi. Babambe Nkosi. Nazi inceku zakho zidala namhlanje. In the name of Jesus. Nabo bavangela abadalayo Nkosi namhlanje. In the name of Jesus. Babambe Nkosi. Yes. Babambe Nkosi. These young men. These young lions. Bathinte. Amandla obuthixo phezu kwabo. Mlilo phezu kwabo. In Jesus name. Siyabonga Nkosi. Siyabonga Nkosi. Cela ukugqibela naba abantu abathi Nkosi kudala ndijamelene nayo nathi yihlekeza andizukwazi uthi yintoni lo jamelene nayo kodwa bendibawela uba ikhona into ojamelene nayo kudala udishisana nayo baleka uze ngaphambili nali ithuba lobihlekezo nangu umnyango wokuhlekeza Ixesha layo liyaphelelwa. Iyahlekeza namhlanje ngizwile isandla sakhe Sithinta izwi lakhe lona ke likhuluma. Sengiyakholwa. Sengiyakholwa. Uyazi. Uyazi. Impilo yami. Impilo yami izande. Cela uthandaze. Ndiyeva emoyeni wam. Ukhona umntu olapha entliziyweni yakhe unento ethi, Nkosi, uba ungandilungisela le ndakukukhonza. Uba ungulo mntu unalento othi, Nkosi, ndinqophisana nawe, uba ungalungisa le ndakukukhonza, cela ubaleke uze ngaphambili. I want to pray. Ah! Lungisa le, Thixo, lungisa le. Lungisa le. Lungisa le. Uphi umama unophunguza? Uphi umama unophunguza? Ndifuna uthandaza. Uyazi uba sithi ngoku, Thixo, lungisa le. Abanye bathi, Nkosi, ndihlekezele nantsi. I want you to pray. Ndiyamkhona uThixo. Jesus. Ask God. Bawo egameni lenkosi yethu enguYesu Kristu. Siyathandaza Nkosi phambi kwakho. Naba Nkosi abantwana bakho Thixo wethu onamandla. Beze kuwe Nkosi beme kule ndawo Thixo wethu onamandla. Izidingo zabo Nkosi zohlukene. Izinto Nkosi abafuna Nkosi bancedwe kuzo zehlukene. Egameni likaYesu Kristu Nkosi siyathandaza ngoba wena Nkosi unguThixo ogqobhozayo ngoba wena Nkosi unguThixo Nkosi ofikelelayo ngoba wena Nkosi unguThixo abonayo hlekeza Nkosi kwindawo zabo bawethu anamandla onke bancede Thixo wethu anamandla vula wena kwindawo zabo Thixo bakhulule Thixo wethu anamandla ababotshiweyo Jehova akudala Thixo bethetha nawe Thixo wethu anamandla onke izinto Nkosi zingalungi kodwa ebusuku njena Siyathandaza egameni likaYesu Kristu, wena wedwa olihlale lintlangothi mbini elihlaba lahlule elikhawulayo. Ngena Thixo apho kumnyama khona, ngena Jehova apho kuvalwe khona ngena Somandla apho izitshixo zabo zihluthiweyo Thixo wethu onamandla buyisela izitshixo zabo ezandleni zabo banike amandla okulwa mabalwe Thixo wethu onamandla mabalwe ezandleni zabo mababambe indlela lokulwa Thixo wethu onamandla. Thixo, Thixo wethu onamandla obuthixo akhululayo iziqobu zengendawo. Siyathandaza egameni likaYesu Kristu, zonke izinto Nkosi ezabekwayo iinyoka ezenza ukuthi bangaphumeleli, imimoya abangayiboniyo, izinto ezifukamileyo, egameni likaYesu Kristu siyathandaza. Thixo wethu onamandla onke, siyathandaza, wewedwa uThixo wasonako, wewedwa uThixo nombahlangula bawo namandla onke, egameni likaYesu Kristu, egameni likaYesu Kristu, bawo namandla onke, lilo elinamandla, lilo elikhululayo, Thixo wethu onamandla, lilo eligobhosayo, lilo elenza izinto zikhothame, lilo Jehova, egameni likaYesu Kristu, egameni likaYesu Kristu siyathandaza ebusuku njena. Thixo wethu, ngenelela Nkosi njengoJehova. Siyabonga, siyabonga Thixo, kwenzekile, kwenzekile Somandla, kwenzekile Jehova, kwenzekile Kumkani, kwenzekile, kwenzekile Jehova, kwenzekile Somandla, izinto zikhululekile ebusuku njena. Enkosi Thixo, enkosi Somandla, enkosi Mande. We thank you, Lord, we give you honor. Thixo wethu onamandla onke, sithandaza kuwe wedwa Thixo, wena Nkosi, Thixo wethu onamandla, izinto zingakwazi ukumelana nawe. Thixo wethu onamandla onke, sithandaza kuwe wedwa Nkosi, apho Jehova amagqwirha ajikayo angakwazi ukuma, apho khona Thixo angakwazi ukugqobhozela. Siyathandaza egameni leNkosi uYesu. Sisikhisizayo, cela uthi chore pha kumamike, mamike khaye pha kuyo, khambamba, khambamba pha amagxala, khambamba amagxala. Hayi, jikela ngapha emgwepheke, mbambe, khamvele ngapha, khambambe nje, khambambe. Thembile family, siyabulela hlobo zethu. Kodwa ke we feel honored uba sinibone nikhona phambi kwethu. Namkelekile, siyabulela kakhulu. Ina le. Siyabulela kakhulu uba khona, sibulela abantu bonke abakhoyo. Siyacela okokubana usele usihlonipha uzosifela ngomthandazo. Ndiyacela if ukhona umuntu.